gatos es que nadie sabía que tienen un secreto muy grande. El secreto es que pueden evolucionar. Esta es la primera. Es muy lindo. Es todo normal. Lo ven normal. Pero luego sigue la siguiente, que es muy genial. Bueno, no contamos la segunda evolución. Es muy difícil de contar. Además, tenemos que contar la piedra Kuchikandan. Y entonces no la contamos. También solo se puede conseguir el gato en una tienda que es muy difícil de encontrar. Se llama Awishina Mashita. La tienen que buscar. Solo estaba en Navidad, de 25 de Navidad. Si la buscan, la van a encontrar ahí. Es una con manchas. Le prometemos que para la siguiente semana puede ser, ¿no? Sí, para la siguiente semana. La buscamos y la vamos a contar. Van a ver cómo va a ser. Podemos hacerlo dentro de 2 días o un día. Depende de cuántos likes, ¿no? Que nos den al video. Ajá. Si nos dan muchos likes, podemos encontrar el otro gato. Si nos dan solo un like, no tenemos aún, porque nos interesa su opinión. Bueno, con que tenga más de 15 visitas, estamos felices. Bueno, no importa los likes, con que sea visitas. Bueno, gracias por oírnos. Bueno, ahora le voy a presentar cómo no encontramos el segundo gato. Bueno, la segunda evolución, digo. Acá está la tercera evolución. Bueno, esta es la tercera evolución. Es el gato con camisa. Si lo pueden ver, es una camisa cosida a mano. La tercera gata también tiene su pelo sedosa. Su camisa es original, tapa todo como nosotros. No tapa nuestras piernas, tapa nuestro cuerpo y tapa esto. Y cabe recalcar que su camisa es marca Gucci, así que es súper fina y súper cara. Sí, si la quieren comprar tienen que llamar al 555-70 y 5. Apresúrense, que es una oferta única. Sí, tienen 5 días para comprarlo. 5 días con... 30 minutos. No, con 20 minutos. Apúrense ya, la oferta no es para siempre. Lo vendemos en 25 pesos. Como es una oferta. Si se acaba la oferta, la venderíamos en 60 pesos. Entonces apresúrense, no durará por siempre. Si quieren que su gato sea un fino, apúrense. Apúrense ya. Adiós. Bueno, gracias por su atención. Ahora saben el secreto máximo de los gatos. Espero que hayan disfrutado esto. Para nosotros es un honor hacer estos videos. Cuídense. Bye.